Naimbag nga aldaw kadatayo amin kakabsat, siyak ni Rose Marian Tugupen Tungol, 24 years old, anak da Ronaldo Peña Galang Tungol, at taga Cabiao, Nueva Ecija, ken ni Maricar Ronquillo Tugupen Tungol, at taga Dinaratan, Salcedo. Duwa kaming agkabsat ket siyak ti inauna. Ita agdama, agtrab-trabaho iji Salcedo Rural Health Unit akas Health Aid. Sipod kinaubing ko, naimatanga ko ti panagap-apa dagiti naganak ko. Haan laeng anam na minsan, nudiket namin adu. Malagip ko man iti elementary da kami nga ubing ti sa San Pablo jay Dinaratan, ket awawisen da nga agsanto Rosario. Ijay idi balay da anti ulin ti schedule dayta arabii. Idi madama ti Santo Rosario mi, haan ko maawatan ti riknak. Agdandan nagak ken kayat kon ti agawid. Ket idi nalpasen ti luwalo mi, inagwaak garod iti nagawid ijay balay mi. Ket idi asideg na kon, nangeg kon nga adag sinsinong bat ken agsangsangit. Agpaiso tay kunak, nga madama manen nga agap-apa dagiti naganak kon. Ket idi nakaawidak, dinamag ko noan niya iti napasamak, ket inbaga ni mama nga nagapada. Ket dinanog ni papa iti ulo na. Kas maysa nga ubing ken agad-adal, amokon nga tikas jay nga pasamak, ket haanen nga normal iti agasawa. Aglalo ta PWD pay ni mamang ko. Idi kano balasang isuna, kimmalay at idi timay sa akayo, ket idin bumaba, linagtuna ket naitama itilansa jay tumeng na. Gapo iti impeksyon, dimakkel ken kimaro iti sugat na, isut gapuna anaputed iti makanawan asaka na. Ket nagdesisyon garod idin ni mama, nga papanawen na ni papang ko iji balay, tahaanen pulos nga masimpa iti relasyon da. Dimteng garod daytang aldaw, ket nagpakada ni papang ko, ngem tiin baga na ket agbakasyon laeng jay ayanda. Grade 5 nak idi, ket grade 1 met ni ading ko. Ket idi garod graduation kon iti grade 6, iti maudi nga panakakitak kanya na. Nabangaran iti riknak, idi nagsina dagiti naganak ko, tapno malpas meten ti rigrigat ni mama, ngem iti kinaagpaisuna, malidayanak, tanasakit ken makapaapal, iti ada amana, nga mang tartarabay ti pinagdakkel mi. Manipod idin ket ni mamang kon, tinang tartarabay kada kamin, ken nilulang ko nga ni Caridad Ronquillo Tugupen, retired teacher dito'y Salcedo, ket nag-abroad nga idin isut agit ited ti financial para iti panagbasa mi. Baket idin nilulang ko, ngem agtrab-trabaho pay lang para kada kami nga apuna. Sipod na iyanakak, mabilbilang laeng ti panakakitak kanya na iti personal, taman manudala nga agaw-awid ditoy Pilipinas. Ket kadagiti panagaw-awid da, makitkita mi idi ti kinaado ti agas na, nga nakakabil iti medicine box organizer na. Ket idin tawen 2015, naduktalan da nga rod nga ada sakit na nga kanser. Ket naamuan mi, nga hanagayam tumtumaren dagiti agas na. Nagyan garod nilulang ko ijay hospital itinabayag. Ket idin March 24, 2015, American time, ket March 25, 2015 met ito'y Pilipinas. Timawag ti inaudi nga kabsat ni mamang ko, nga ada ijay Amerika, ket inpadamagnan ti ipupusay ti inada. Inyawid da garod ito'y Pilipinas nilulang ko, ngemhaan nga iti bagina, no tiket iti dapuna,
Tanangit na ti agiyawid iti bangkay ditoy ayan tayo. Nakita ti pinagladladingit ni mamang ko, taiso na lang metten tiwang tultulong iti pamilyami. Ngem nagpatinggan ti biyag na ditoy lubong, ket nagipagkaduan iti ama tayo sa dilangit. Ket idin August 2016, kas maysa a balasang, nasubok met ti kunkunada a makirelasyon. Naistoryak iti background ko, ken iti dayta a lalaki, ket naipangpangruna launay kanyana, ngahan kon kayat nga mapadasan ti kunkunada a broken family. Naragsa kami met idi ununa, ngem agpaisumet tay kunada nga sa una lang masaya, ket nagsina kami garod iti nabiit. Idin tinapalpalabas nga bulbulan, sumabsabalin iti bagik, ken awan metten iti monthly period ko. In text ko idi kanya na nga baka nagbunga ti relasyon mi, ngem haan nga mamati, ken kunana nga ibagbagak lang kano tapno agsinublyan kami. Ngem inpapilit ko latta kanya na nga baka masikugnak, ngem haan na latta kayat nga patyen, inggana idi nagkita kami ket kinunana, haan ko kayat hanakpay nga ready. Ket anya garuden kunak kanyana, ket kinunana, uminom kanto ti Pepsi, tas ikam ti snowbeer na. Ket iti dayta nga inbagana, naawatak nga kayat na nga ipaikat ti ubing, iti uneg ti tiyan ko. Kas maysa nga teenager, inauna ken honor student, nagbuteng nak, na-depress nak, ken awan na kon iti usto nga pinagpanpanunot, ket sinurot ko iti inbagana. Nangalak garod iti Pepsi, ket inkabil ko ijay baso. Inikak ti snowbeer na, sakto ininom. Inaldaw ko nga inaramid dayjay, tapno kano agpadaraak, ken maikaton isuna. Ngemahaan nga napasamak ti kayat na. Di makel laket garod iti tiyan ko, ket madlawen ti tattao. Ket ijay kon garod nga napanunot, nga palpasenen iti biyag ko, agraman iti anak ko. Kas jay gayam iti madepres, awan ka ti usto nga panunot. Aglalaok ti mapmapan idta isip mo, madidlidayan ka iti kastaunay, ken mariknam launay nga agmaymaysa ka. Ngem iti dayjay nga rabii, kalpasan nga nagdigosak. Nagkitaak iti badok, ket nakitak tay badok iti Integral Youth Ministry. Blue ken white iti kolor na. Ken naiprinta itinagan ko iti makanigid nga paset iti dayjay nga bado. Ijay ko nga naamiris no siya sinoak. Maysaak nga IYM, ken anak ti Apo. Ket haan nga aramid ti maysa nga natubay nga agtutubo, daytoy, aplan-planwek. Ket idi dayjay metla arabii, inchat ko garod ti maysa nga teacher ko, iti high school nga ni Sir Gavin, ket inbagak iti sitwasyon ko. Kabigatan na, imay nga rod dagiti teacher ko, ken dagiti manong ken manang ko iti Integral Youth Ministry, ket kinaduan nakgarod nga nang ibaga ken ni mama. Manang ada ibaga ni Rian, kuna iti maysa kanyada, ket haan ko payla inrugi iti nagsao, ket nagsangiten ni mamang ko, takas laamunan iti ibagak. Apaya masikug ka, kinunana ket wen kunak nga insungbat. Naong tanak, ket normal lang met nga reaksyon iti ina, tanagubing nak para iti daytoy nga responsibilidad. Pinaayaban na garod dayjay nga lalaki ket imay isuna. Nagtungtong da ken ni mama ngem kunana. Haan ko kayat anti, ipaikat tayo ah. Nakigtot ni mamang ko iti inbagana, ket haan nga nagdwa-dwa nga nangibaga. Ay han anak kong, uray da kami latan ket baka dayta anak ko iti maawan.
Ket nagdesisyon kami garod ken ni mamang ko nga ituloy ti pinagsikog ko uray awan ti suportana. Ngem pagyamanan mi tati pamilyana ket haanak nga binaybayan ket si susuporta dalatta inggana ita. Ket iti kabigatan na napan kami nagpa-check up ket patapatta nga aginnem nga bulan idin ti sikog ko. Intuloy ko tinagbasa ti grade 11 senior high school ijay Dinaratan National High School ket inawat nakmet uray kasjay ti kasasaad ko. Haan ko kumapayen ituloy ti agbasa tamabainak baka mabuliak makangegnak iti nasasakit nga sao ken baka haan ko nga kaya. Ngem gapo iti pamati pinatibker ko iti riknak. Ken nagkararagak, taamok nga kaduak di Apo Diyos, iti daytoy nga panubok iti biyag ko. Intuloy ko garod iti nagbasa, agingga iti kabulanak. November 19, 2017, iti rabii, intaraynak ijay Candon General Hospital, taadan rimwar nga dara, ken agpasikalen iti tiyan ko. Ket idi dumanon kami iti nasao nga hospital. Kunada nga awan ti available nga OB iti dayjay nga rabii. Taadda da amin ijay Manila ket adda seminar da. Ngem gapo ti kinaimbag iti Apo. Inbabawi da ken inpadamag da nga adda kanon maysa nga doktor nga paawid. Inpanak nga rod iti kwarto tapno maobserbaran nak. Ket iti panaglabas iti oras, pasakit, iti marikriknak, ken parigat, iti mapaspasamak. November 20, 2017, 12:10 p.m., inyinak ko garod iti maysa nga ubing alalaki, agnagan, Kyle Adrian, tungol. Nagsardeng nak apagbiit iti pinagbasak, gapo iti pinaganak ko, ket simrek nakmetlaeng idi nakainana akon. Nagtuloy-tuloy garod iti pinagbasak, inggana naggraduar nak nga valedictorian iti batch mi. Intuloy ko iti kolehiyo, ket nangalaak garod iti Bachelor of Science in Secondary Education, major in English, ijay NLPSC, nga ISPSC main campus itan. Ngem haanak na pagasatan nga makapasa iti kunkunada nga tat wenno teacher aptitude test. Maysa daytoy nga exam para kadagiti estudyante nga agal-ala iti kinamestro wenno mestra nga isut pakakitaan no agtuloy da iti dayta nga kurso ket maysaak kadagiti haan nga napagasatan nga agtuloy. Ket imalisak garod ti sabali nga kurso nga nakaiga po iti panakadelay ko nga aggraduar. Nangalaak garod ulit iti Bachelor of Science in Midwifery ket naggraduar nakmet idi last year nga cum laude. Kunak idin nga numalpas ti graduation ket awanen ti problema at dapay gayam board exam. Pagalaan mi man nga tanti kwarta nga usaren para review center, pag-boarding, pag-allowance, kenda dumapay. May saak kadagiti naudi nga nagbayad iti review center, gabu iti financial problem, ket dandaniak na awanan tinamnama nga ag-board exam. Ngem gapu iti pamati kunak iti bagik, God will provide. Kabigatan na garud dayta nga aldaw, timawag ni Papang Kuket kunana nga adda maited na, ngem haan nga buo, tanarigat nga paadaen iti 17,000 agatad ti kwarta. Ngem kunak kanya na, okay na yan pa, dagdagan na lang namin. Ket nakabayad nak nga rod idin iji review center, ket siguradon nga maka-exam nak iti November. Nang rugi ito online review mi iti July, ket by September, mapan kami jay Baguio para iti face-to-face review mi. Ngem iti September 13, 2024, sakbay kami nga sumang-at,
Nagsakit ken na i-confine jay anak ko iji reasonable hospital. Ket dengue with danger signs ti diagnosis na. Nagyan kami ti hospital iti upat nga aldaw. Ket ijay kon garod nga intuloy iti online review me. Ket ijay nakpayen nga nag-exam iti macboard me. Kalpasan iti upat nga aldaw. Kunagarod iti doktor nga mabalin min iti agawid. September 20, 2024, simbangat kamin ijay Bagyo, ket safe kami met nga nakadanon kaasi ti Apo. Daytoy nga pinag-board exam ko, iti maysa nga inkarkararagak, manipod sipod, takayat ko met kamapadasan ti agbalin nga board passer, kas kadagiti ka batchmate ko ken barkadak. November 14, sakbay ti board exam, nagbisita iglesia kami ijay Bagyo. Ket paulit-ulit lang ti kararag ko, ken Apo, ket isu ti panakapasak iti board exam, ken makastrek nak nga dagos iti trabaho. November 15, 16, birthday ni papang ko, ken kaaldawan iti board exam, konak lang ken ni Apon, Lord, your will be done. Haan gayam nga dayjay pinag-exam ti makapadanag, no diket iti pinagururay ti resulta. Ta 3 to 4 days laeng kanyami nga midwifery ket rumaren ti result. November 20, 2024, maikapito nga papanagkasangay iti anak ko, ken daytamet lang nga aldaw iti irorwar ti resulta ti board exam ko. 6:30 PM iti daytamet lang nga aldaw, timawag ni Patpat, ket amukon iti ibagana. Inagwaak nga pinindot iti link, ket biniro ko itinagan ko, ket nakitak nga nakapasaak. 3793, Tungol, Rose Marian, Tugupen. Nagsangitak ken inpadamag ko nga sigod ken ni mamang ko, ket nagbalin nga double celebration iti napasamak. Iti dayta nga aldaw, inbaga, ken nariknak daytoy maikadwa nga balikas ni Apo Dios. Kas iti panagiburay ko iti pasamak ko iti biag, nagbalin nakmet lang kas maysa kadagiti kriminal nga kadwa ni Apo Dios nga nailansa. Naminsan nakmet nga nangkarit iti kababalin ti Apo, gapu kadagiti panubok ti biag ko. Naminsan nga question ti plano na. Ngem gapumet laeng ti pamati, kapadasan iti biag. Dagiti inusar ni Apo Dios nga instrumento, tapno mariing ti panunot ken pusok, ket nagbalinak metla akas iti maysa nga kriminal. Nagbabawi ak ken di mawatak iti pamakawan ken kaasina, ket naamiris ko dagiti sumaganad. Umuna, gapu iti pamati, nagbalin nga posible dagiti imposible. Uray kasano karigat iti biag, ken adu nga panubok iti simmangbay. Naisakad ni mamang ko iti pinagbasak, ket nagturpusnak iti kolehiyo iti namindua adaras. Diploma in midwifery nga laderais, ken Bachelor of Science in Midwifery nga 4 years akas cum laude. Ken nakapasaak iti board exam nga itin kararag kulaeng idi, ket uray a pagpasalaeng ngem sinubraan na. Marcos chapter 11 verse 24 kinunana, gapu iti daytoy ibagak kada kayo, tunggal agkararag kayo, ket addadawaten yu, patsyen yu an naawat yon, ket maited to ti anyaman adawaten yu. Ket kadagiti tiyempo nga dapa ka problemaak, kararag iti sandatak nga manglaban kadagiti parikot iti biag. Maikadwa, gapu iti taleg ken Apo Jesus iti amin nga pusok ken namatiak, nga addanto ited na alalaki para kanyak, lalaki ang managayat, managtulong, nasingpet, makaawat ken mangtanggap no siya sinuak, ken iti anak ko, ket inted na ni Krismer iti biag mi.
Nagbalin isuna nga blessing iti biyag ko, gapu kadagiti nasayaat nga galad, ken paragpuspuso na. Iti kinaado ti intultulong na, duwa kadagitihan ko malipatan, ket iti pinangtulong na kanyak, iti pinag-board exam ko, ken iti pinag-apply ko, iti trabaho. Napanisuna iti sabali nga ili, tapno ag sideline, uray graduating isuna, takayat na ti makatulong financially, lalo iti allowance ko ken pang grocery. Nakitak met iti rigrigat ken gagar na nga makatulong. Ket isu ti maysa a pinagbalin ko nga inspirasyon, tapno makapasa, kas panang subad ko iti tulong na. Ket dakkel nga yaman ko, tauray di tiyempo ti panangilakad ko iti requirements para iti trabaho, ket haan nga nagdua-dua nga nang tulong kanyak, ingga natatta. Ken maudi, iti amin nga aramidek, laglagipek ni Apo Diyos, ket isuro nanto ti rumbeng adalan. Maysa kadagiti inkararag ko, iti pinag-board exam ko, ket haan laeng nga iti panakapasak, nudiket iti sigod, apan nakastrek ko iti trabaho, ket gapo iti karkararag, pamati, ken talek ni Apo Diyos, nakastrekak nga rod iti trabaho, ket may sa akon nga empleyado iti local government unit iti Ili a Salcedo, nga ipangpangulwan ni Mayor Niña Hironelia Itchon. Iti maikadwa kadagiti maudi a balikas ni Jesus, ket ipanaget-get na kadatayo, iti mensahe iti namnama, panakasubbot, ken iti nadyusan nga asi. Ipalagip na nga iti likodan dagiti nagbidutan tayo, ken agdama a kasasaad. Adaan tayo iti gundaway nga agbabawi, ken maisalakan. Isuro na kada tayo iti pateg ti panakaawat, asi, ken iti panagbalbaliw. Ket alalukuyan na tayo nga agbyag, nga adaan, iti kinapakumbaba, panakipagrik na, ken adaan silulukat a puso. Iti daytoy a mensahe ket mangipasimudaag, asaan pay anaudi iti amin. Tapno dumawat iti pamakawan, ken mga barwanan, nudiket mangipaay iti namnama, ken iti maikadwa a tsansa para iti amin. Ibagak ken kadaytoy, itanga aldaw, makipagyan kanto kanyak ijay paraiso. Isu nga rod akadagitoy sumagmamano a balikas, ipamatmat na ati kaadana, ket isu tipudbudno a paraiso, akal kalikaguman tayo. Amen.